Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Shaˍlonˍ Andrew hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ g'a ve chi awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ Shaˍlonˍ, ceˇ cawˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui ceˇ cawˬ Shaˍlonˍ k'oˆ k'ai ve hk'e le, miˬguiˬ pawehˇ cawˬ awˬ nyi World Communion Sunday, ကမ္ဘာ့ပွဲတော်နေ့ awˬ nyi aˬ htuˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui gu-a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma gu g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Hkriꞈ hkanˍ suh ve pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ 24 le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 53, le ka naˆ ehˉ 5, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'aw le. Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui computer yehˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ-aw le. Computer awˬ hk'aw lo yawˇ g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ yawˇ ve function hk'a biˇ te keu-a laˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ maˬ cawˬ le k'oˆ k'o, undo k'oˆ ve le, UNDO, undo. Oˇ ve htaꞈ hkaˉ ce te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve, awˬ heˆ te maˍ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ mehˆ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ naˉ. Hk'e k'o computer yehˇ paˍ teˇ hpaˍ chi yaꞈ sheh k'oˆ ve chi, undo chi teˇ maˬ ve hk'aˬ loˆ chi hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ htawˆ hpiˇ ve laˇ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te hpiˇ ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui te hpiˇ ve chi htaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ leh yaꞈ sheh oˇ maˇ hpiˇ sheˍ htaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ-e gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, undo k'oˆ ve, yaꞈ sheh hk'aˬ lo ehˉ chi htaꞈ nyiˉ piˇ-a k'o, yaꞈ sheh nawˬ hpiˇ-a ve chi hk'a peu-eˬ maˇ k'awꞈ mawˬ leh, aˬ sheh maˇ hpiˇ sheˍ htaˇ ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ-e ve, yehˇ lu diˬ jaˇ ve hk'aˬ lo ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ computer maˇ yehˇ paˍ na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ-a ve chi htaꞈ nyi ma maˇ dawˇ cawˇ leh, maˇ ha lehˬ leh, nyi ma maˇ sha leh, maˇ heuˆ gaˇ ve pa taw yaꞈ nyi chi htaꞈ hk'e pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'aˬ lo ehˉ undo chi htaꞈ k'awꞈ te piˇ-a htaˇ hk'aˬ gaˬ-e le k'oˆ k'o, aˉ nyi htaˇ k'awꞈ gaˬ-e ve k'oˆ ve le. Aˉ nyi htaˇ ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ-e ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui te hpiˇ ve te yaꞈ-e ve chi teˇ hkui lehˆ shiˆ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, undo te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ poˬ haˉ htaˇ ve awˬ piˍ hk'aˇ hk'aˇ-e ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ-e ve computer awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ chi teˇ maˬ keu-a laˇ law. Hk'e pa taw yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui neˇ haiˬ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw mawˇ ce k'ai-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ awˬ co G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ htaˇ te leh, mawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le k'o, yaꞈ sheh computer yehˇ ve hk'aˬ lo ehˉ shawˍ k'o, undo te laˇ ve yoˬ. Undo te laˇ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ undo te laˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ leh, yaꞈ sheh awˬ piˍ hk'aˇ-oˬ, G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ hkanˍ suh ve pa taw g'a ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ taw peuˬ teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ yanˇ aꞈ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a te G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha တစိုက်မတ်မတ် Awˬ caˆ maˇ cheˆ cheˆ te leh G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ chi lehˬ htaˇ le k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve awˬ yanˇ tanˬ leh, G'uiˬsha teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ-e hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ co-e awˬ co-e ve ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha hteˇ leh uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo Eˍdenˍ hko ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh G'uiˬsha pui awˬ to peu teˇ nyi le laˬ leh naꞈ uˉ te ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha hteˇ uˉ peunˍ ve awˬ co-e. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, naꞈ uˉ te chehˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai k'o, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e. BC 2000 te leh BC 1775 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ co-e chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ဖခင်ကြီးများခေတ်, awˬ hpaꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e a shu teˇ g'uiˬ le. Aˍbraˍhanˍ hui, Yaˍkoˆ hui, Yoˇsehꞈ hui htaꞈ tanˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pa lonˉ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 te leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi. Awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te yaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ co-e k'awꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ baꞈ shehˆ suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e ceˇ. BC 1445 te leh BC 1403 hk'awꞈ hk'a gaˬ, a shu teˇ hpaˍ le, Deˍboˍraˍ hui, Giˇdoˍ hui, Saˍsonˍ hui, Yeˍhpaˍtaˆ hui, Moˉseˍ hui, Yawˇshuˆ hui, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ shehˍ hpaˇ ve chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha chaw yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ luˬ shuˍ shawˉ tuˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ te ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ kaꞈ, တစိုက်မတ်မတ် yaꞈ sheh hk'e le awˬ caˇ maˇ cheˆ cheˆ te chehˇ ve. Ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ aꞈ taˍ leh oˇ Ruˇhtaˆ liꞈ hk'a gaˬ g'a nyi. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ hpehꞈ le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, BC 1443 te 54 hk'a gaˬ ve, a shu jawˇmawˇ le, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ cuˇ leh chi ve k'o chi ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shuˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ aꞈ taˍ leh oˇ nyiˇ ရာဇဝင် liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ a shu aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te ve le k'o, ပရောဖက် teˇ hpaˍ awˬ co-e, ပရောဖက် teˇ hpaˍ cuˇ leh ပရောဖက် lonˉ ပရောဖက် ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Liꞈ hpu g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'o major prophet, minor prophet k'oˆ leh, ပရောဖက် Iˉsaˍyaˆ hui, Yeˍsaˍceˍlaˆ hui, Yeˍraˍmiˆ hui aꞈ taˍ leh Aˍmoˆ hui, Neˍhaˍmiˆ hui hk'a biˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ပရောဖက် teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ htaꞈ te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi htaꞈ peu-eˬ uiˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'awꞈ maˇ gaˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e htaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ la le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ peuˬ ve awˬ co-e, chi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo te taˍ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ ma hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'oˆ leh yaꞈ sheh awˬ lawn lonˉ oˉ k'oˍ teh taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve lehˬ hk'aˬ le, awˬ tan hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tan hkanˍ suh ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu piˍ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve naˬ kuiˬ aꞈ pa taw, yawˇ ciˍ yaˍ ve aꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, a shu na-e la le k'oˆ k'o, maˇ caˉ daꞈ daꞈ ngaˬ hui na-e la ve ceˇ k'oˆ le. Nawˬ dawˇ nyi a viˉ nyi teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ aꞈ pa taw ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ na-e la ve k'oˆ chi, awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o atonement k'oˆ ve အပြစ်ဖြေခြင်း, ngaˬ hui ve venˇbaˆ yuˬ poˬ laˇ ve. Chi pa taw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ lehˬ le awˬ lawn chi htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ uiˍ awˬ tan yawˬ ehˉ hkanˍ suh ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ teˇ haˉ gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ miˉ hpehꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le. Yawˬ ehˉ dawˆ leh awˬ suhˍ shehˆ taˍ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan chi a shu hkanˍ suh le k'o, Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hkanˍ suh ve. Eˇjiˇtuꞈ ve yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ maˇ suh ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ ve yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ g'a suh ve. Hk'e pa taw, awˬ tan hkanˍ suh ve k'oˆ ve lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ na g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 5 ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ peuˬ ve Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve shehˍ Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a leh tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, tuˉ tanˇ ve hk'aw venˇbaˆ ponˬ tuˬ te ve k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma mawˬ hpehꞈ le k'o, hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. အပြစ်ဖြေရှင်းရေး le, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Yawˇ hkanˍ suh ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve ceh maˇ heˆ leh, hk'a pehˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh, Kawˇlawˇsehˇ 2 ka naˆ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh le, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo le htaꞈ keu ve hk'aw yawˇ yuˬ baˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hoˆ beh laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo tanˇ laˇ ve k'oˆ ve chi hoˆ beh laˇ ve ceh maˇ heˆ. Hk'a pehˍ laˇ ve ceˇ. Tawˇ pa nawˬ jeˬ caˇ laˇ cawˬ k'oˆ k'o leh le, a shu uˉ a shu dawˬ a shu 1000 baꞈ cawˬ ve 2000 baꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve jeˬ ponˬ tuˬ oˇ ve chi oˇ ve htaꞈ hk'e te shiˆ mehˉ laˇ ve naˬ meuˍ taˍ te leh hk'a keuˉ laˇ cehˇ chi hkaꞈ te laˇ k'o, jeˬ maˇ chaw ve. Tawˇ pa teˇ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ co e ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ tanˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ponˬ tuˬ te ve k'oˆ lo chaw kaˬ lo ve tcuhˉ kuiˬ g'a yuˬ k'o, hoˆ beh laˇ ve, ngaˬ hui cawˬ ve venˇbaˆ hoˆ beh laˇ ve. Ngaˬ hui nyi mawˬ sha tuˬ na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui oˇ yehˬ miˉ hk'aw lo laˇ kuiˬ, g'aˆ hk'e teˇ cuˇ nyi k'oˍ teh laˇ ve k'oˆ loˬ le laˇ. Oˇ g'aˆ hk'e k'oˍ teh la yaˇ teˇ-oˬ, chaꞈ chaꞈ a nyi-a taˇ te le, hk'awꞈ lawˉ haˉ toˆ pfuhꞈ, maˇ heˆ k'o shehˉ shiˍ haˉ k'awehꞈ pfuhꞈ le. Hk'e k'o, oˇ k'oˍ teh ve g'aˆ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ lawˉ toˆ pfuhꞈ ve, shehˉ shiˍ k'awehꞈ pfuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ hk'e oˇ ve ngaˬ hui hoˆ beh ve pa taw g'aˆ hk'e ngaˬ hui maˇ mawˬ. G'aˆ hk'e maˇ mawˬ ve pa taw chaꞈ hkawˇ kaꞈ tcuhˍ tcuhˍ maˇ shiˍ ve. Tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e le te hoˆ beh laˇ ve taˍ bawˇ te yaˇ awˬ lawn cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ oˇ hk'e le te hoˆ beh laˇ ve ceh maˇ heˆ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te le. G'aˆ hk'e oˇ ve a ciˉ k'oˆ yuˬ leh k'awehꞈ baˬ oˇ ve a shuˍ ve, maˇ cawˬ maˇ chehˇ oˇ ve oˇ le. Hoˆ beh laˇ ve chi awˬ hawˉ fiˆ a shuˍ ve. Hoˆ beh laˇ ve chi awˬ hawˉ fiˆ a shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ oˇ ve nyi chi, venˇbaˆ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ hk'a pehˍ laˇ oˇ ve ceˇ. ချေဖျက်ပစ်တယ် k'oˆ ma k'o, hk'a pehˍ laˇ oˇ ve, k'awehꞈ baˬ laˇ oˇ ve, maˇ cawˬ. Oˇ hk'e le te la ve le chi lehˬ, htaꞈ te le k'o, yawˇ awˬ to awˬ tan maˇ heˆ. Htaꞈ te le, ngaˬ hui ve awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi kaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve chi lehˬ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ htaꞈ le awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ hk'e ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ ve le yawˇ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ k'awꞈ pa hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Redemption maˇ heˆ k'o ransom, ပြန်လည်ရွေးနှုတ်ခြင်း, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve. Hk'e k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu ve liꞈ ka naˆ ve 25 ka naˆ 47 te leh 49 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo shu vuiˬ k'ai ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ ceh maˇ heˆ k'o, yawˇ ve a shu paˍ laˇ ceh maˇ heˆ k'o kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ gaˇ k'o, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ leh, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ peuˬ k'o, awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hkanˍ suh ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te le, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ 20 ka naˉ 28 kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve. Yaꞈ sheh nuˉ kaˬ lo yehˇ ve Kaˇlaˇ hkawˇ ransom k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, ပြန်ပေးဆွဲ ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ hk'awꞈ ve htaꞈ shuˍ ve ce. Ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ ပြန်ပေးဆွဲ k'ai a laˇ ve. Neˇ haiˬ ပြန်ပေးဆွဲ k'ai ve hk'aw k'awꞈ leuˆ hk'awꞈ peuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi a shu le k'oˆ k'o, hpu hk'aˬ ma oˇ ma maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ပြန်ပေးဆွဲ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa hk'awꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ ve laꞈ hk'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh k'awꞈ pa hk'awꞈ laˇ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve, reconciliation, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း, G'uiˬsha leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ k'ai-o ve yaꞈ sheh. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ a ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve peacemaker le. Peacemaker, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ငြိမ်းချမ်းရေး k'awꞈ te laˇ taˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui a sheh k'oˆ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ce loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui canˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leh G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ chi k'awꞈ cawˇ daꞈ tcuh laˇ ve. A viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa te k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkui caˇ peuˬ ve awˬ hkehˇ, awˬ shiˍ k'u hpiˇ ve, aˉ hpeꞈ k'uˉ nyiˇ ehˍ ngawˇ a ve, g'uˇ caˇ pe nawˇ ehˍ ngawˇ a ve oˇ ve, ngaˬ hui laꞈ haˉ maˇ tsuhˇ taˇ sheˍ ve pa taw, keu caˇ baˬ ve hkehˇ chi aˬ htoꞈ te le, hk'a dehꞈ g'awˆ hpoˆ leh oˇ hkehˇ tsuhˇ kuiˬ hkehˇ hpu k'oˍ hk'aw ngaˬ hui shaw teh ve yaˇ laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh keu caˇ peuˬ a ve hkehˇ chi leh, maˇ keu caˇ cawˇ cawˇ te leh teh ve cuˇ htaꞈ pehˍ hk'oˆ teh ve, oˇ hkehˇ taˍ kuiˬ hk'oˆ teh ve, kehˬ ve hkehˇ leh yaꞈ sheh maˇ tsuhˇ tsuhˇ ve hkehˇ chi teˇ geh ca yuˬ hkawꞈ teh-o leh nyi ma. Chaw maˇ te a laˇ. Oˇ hk'e te k'o, oˇ hpaˇ chi maˇ biˇ-oˬ ve chaw yoˬ naˉ a laˇ. Chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˇ a ve law, keu caˇ ve law, coˇ ve maˇ keu caˇ ve law. Keu caˇ leh teh leh chaꞈ chiˇ leh coˇ maˇ keu caˇ kehˬ ve chaw teˇ geh maˇ g'awˆ teh ve a laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi a chi ni oˇ hk'e gaˬ ve. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui chi maˇ deˇ daꞈ g'a caˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te laˇ ve, k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve k'oˆ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui ve chaꞈ chiˇ ve chi hkehˇ oˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ tsuhˇ peuˬ leh coˇ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui teh kaꞈ k'awꞈ teh laˇ ve a shu ve yoˬ le, shu ve yoˬ. Ca pa Eˇfeˇsuꞈ 2 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ htaꞈ ma te le, daꞈ kehˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve pa taw, a shu leh k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve le, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ ce, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ hai maˇ cawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ ce. Daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ pehˬ teh fuiˍ teh taˍ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. ဖြူစင်ခြင်း k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ pehˬ teh laˇ ve, fuiˍ teh laˇ ve k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e a cawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a hpanˍ laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve, maw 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 la k'o, teˇ pawˆ a shu yawˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ naˉ neˬ le, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shu yawˇ ti taˍ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ, aˉ paw shiˍ laˇ, maꞈ cawˇ shiˍ laˇ le, teˇ ceuˬ ceuˬ laˇ le. Maw maw k'o, teˇ pawˆ oˇ ve teˇ hpaˍ te leh hk'aoꞈ ca hawehˇ le k'o, meuˇ ciˇ tuˬ tcuh hk'aw ca hawehˇ. Meuˇ ciˇ tuˬ tcuh hk'aw ca hawehˇ. Oˇ hk'e te hawˇ tuˬ te ve aꞈ, tcuh hkawˍ k'oˆ ve le, tcuh hkawˍ k'oˆ na g'a hawehˇ tuˬ te. Teˇ pawˆ lehˬ, aˉ pawˆ k'o hk'a dehꞈ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ bvuhꞈ tawˆ fiˆ leh meh a laˇ k'o lehˬ, meh la k'o lehˬ, teˇ hk'aw ca pfuhˇ hawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ pawˆ k'o meh la ve hpeuꞈ tawˆ k'o lehˬ, aˬ htaˇ te le. Hawehˇ tuˬ ve k'o, hawehˇ tuˬ ve teˇ kaˬ hk'a dehꞈ fuiˍ teh ve. Ngaˬ hui aˉ hk'aw caˇ tuˬ ve, yaˇ teˇ g'uiˬ caˇ tuˬ k'o, oˇ pfuhˇ htawˆ a ve teˇ g'uiˬ laˇ, awˬ cuˬ cehˬ, oˇ hk'e ceh g'a caˇ. Hawehˇ tuˬ ve fuiˍ teh peuˬ htaˇ, awˬ leuˉ maˇ daꞈ ve g'a caˇ ve k'oˆ ma le oˇ htaˇ. Daꞈ daꞈ ve k'o, venˇ hk'aw teˇ pfuhˇ caˍ leh venˇ hk'aw chaw daꞈ ve heˉ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ maˇ daꞈ teˇ g'a caˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ la ve kaꞈ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e lehˬ, pehˬ teh a ve fuiˍ teh a ve k'oˆ ve chaw daꞈ kehˬ ve aꞈ, daꞈ ve aꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui lehˬ a sheh k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ tsuhˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw k'awꞈ gaˬ hpehꞈ tuˬ, Yaˇ hpu tiꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ pa taw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve. OK, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ g'a la le k'o, naˍ baˆ awˇ ma, G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve ce. G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ yaˇ oˬ mehˍ le, neˇ haiˬ yaˇ hpehꞈ a oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 3 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ hkawˇ na leh neˇ haiˬ yaˇ hpehꞈ a oˬ kaꞈ chi teˇ pawˆ lehˬ htaˇ te le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la oˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la oˬ ve pa taw, aˉ yaˇ awˬ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la oˬ. Oˇ hk'e leh aˉ yaˇ taˆ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve le k'oˆ k'o, Gaˍlaˍtiˆ 4:7 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh nawˬ lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la. Awˬ yaˇ hpehꞈ oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ yaˇ hpehꞈ oˬ k'oˆ lehˬ awˬ pa ve htaꞈ te le, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la oˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ htaꞈ te le k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui neˇ haiˬ ve beˬ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ a htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh laˇ ve chi lehˬ, yaꞈ sheh computer ve hk'aˬ lo a yehˇ ve shawˍ k'o, undo k'awꞈ te laˇ ve. Undo te laˇ ve pa taw, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ce k'ai ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, teˇ naꞈ htaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ, naˍ baˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ le k'o, knowing ce, shiˍ ve le, knowing to Christ le, Hkriꞈ tawˬ k'o tiˇ cawˇ ce, Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve nyi ma ce, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la ve le. Choˬ kaˬ lo maˇ hkawˇ yaˇ ve tiˇ cawˇ ce k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ ve k'oˆ ce, yawˇ hui yawˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui yaꞈ sheh Zoom hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui taˇ ce le ce cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ nyi k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shiˍ ve yoˬ. Naꞈ uˉ te daꞈ jaw ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shiˍ mawˬ jaw, naꞈ uˉ maˇ te daꞈ jaw. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve yoˬ oˇ ve shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ tiˇ cawˇ ce k'oˆ ve Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chaw, shiˍ ve chi ceh maˇ heˆ leh htaꞈ te le k'o hk'a dehꞈ dehꞈ tiˇ cawˇ ce k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ g'a yehˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yaˇ chaw k'oˆ ma le, yaˇ chaw a laˇ, yaˇ chaw, shaˉ haiˉ yaˇ chaw, a lo yaˇ chaw lonˉ k'oˆ k'o lehˬ shiˍ daꞈ ve ceh maˇ heˆ htaꞈ te le, meuˇ daꞈ jaˇ oˬ. meuˆ daꞈ jaˇ-oˬ. Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chaw shiˍ ve ceh maˇ heˆ leh, Hkriꞈ htaꞈ meuˆ daꞈ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ htaꞈ yaˇ chaw lonˉ hk'a shuˍ shuˍ tuˬ, yaˇ chaw k'oˆ ve lehˬ shu geh maˇ k'ai kaꞈ yaˇ chaw lonˉ geh k'oˆ leh k'ai ve, shu aꞈ maˇ caˍ piˇ kaꞈ yaˇ chaw la k'oˆ leh yuˬ teh piˇ la ve caˇ tuˬ. Hk'e k'o shiˍ ve k'oˆ ve chi oˇ ve teˇ hk'ehꞈ, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ chaw lonˉ hk'e le awˬ tawˬ hk'a gaˬ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htawnˍ te leh feeling ceˇ, စိတ်ခံစားမှု, Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ leh g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh te laˇ ve maˇ heˆ hk'e k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ lawˬ k'oˆ ve စိတ်ခံစားမှု teˇ maˬ g'a cawˬ. Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ve cawˬ g'aw lonˉ cawˇ yawˇ teˇ hpaˍ nyi k'o, le, peu daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ tuˬ shiˍ chehˇ-aw le. Tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hui ve hpaˍ shaˍ chi aꞈ nyi ve teˇ htaˇ a htoꞈ ma te le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ ti lonˉ teh ve yoˬ hk'aˇ yoˬ. ဘုရားကို ဗဟိုပြု ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha a loˍ yoˬ. Oˇ ve te kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh yoˬ. Chi te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ tiˉ yoˬ. A laˬ, G'uiˬsha, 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 G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve, ဘုရားကို ဗဟိုပြုသော Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ maˬ ceh k'oˆ maˍ laˇ g'a ve chaw kaꞈ ngaˬ hui Buddha ve nyi nyi k'o aˬ htoꞈ ma te k'o, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve yoˬ hk'aˇ yoˬ mehˍ te. Oˇ k'oˍ peuˬ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'aw lo လူသားကို ဗဟိုပြု aˬ htoꞈ ma te le. လူဆိုတာ ကိုယ်ကျင့်မှ ကိုယ်ရတယ်. A shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ te ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ a leh ce la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. A shu yawˇ teˇ kanˍ k'oˆ ve chi a shu yawˇ kanˉ te ve. Hk'e pa taw, ကိုယ်ကျင့် ဘုရားတော် ဖြစ်တယ် k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a tu te, a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a coˇ caˇ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve, ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hpawˇ nyi k'o ngaˬ hui chi hk'e naˇ g'a hpehꞈ ve. Hk'e pa taw yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, Hkriꞈ maˇ heˆ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve, nyi ma hkanˍ saˉ chehˇ chi ngaˬ hui cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le, ဝယ် k'oˆ ve စိတ်ဆန္ဒ, Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ jaˇ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ pa chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ le direction k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hpawˇ lo g'a k'awꞈ hpfuhˆ, g'a k'awꞈ mawˬ peu ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui ji chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha hpawˇ mawˬ chehˇ laˇ? Ha lehˬ tuˬ hpawˇ mawˬ chehˇ laˇ? Miˬguiˬ taˇ pyawˬ hpawˇ mawˬ chehˇ laˇ? Neˇ haiˬ hpawˇ mawˬ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ g'a k'awꞈ hpfuhˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. G'uiˬsha hpawˇ g'a k'awꞈ mawˬ peu ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uˉ ti yaꞈ, ngaˬ hui ve direction chi, ngaˬ hui ve g'a k'awꞈ hpfuhˆ kuiˬ hpawˇ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ chi G'uiˬsha hpawˇ lo g'a k'awꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. G'a k'awꞈ mawˬ peu ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh htaꞈ te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve, peuˬ k'o htaꞈ te le, G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi lehˬ, ngaˬ hui mehˉ k'ai luˬ k'ai shoˉ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'a ve Liꞈ hpu nyiˇ taw kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu peˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ, na-e la ve yoˬ, na-e la ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yawˇ te ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, undo k'oˆ ve hkaˍ lo ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ nyiˉ la ve hk'a shuˍ, teˇ naꞈ hk'aˇ ve awˬ piˍ kaoˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve a loˍ ca leh, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e mawˬ ve leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ taw teˇ geh g'aw sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 26 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 26 te leh 28 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ, chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Shaˍlonˍ Anˍdrehˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ tan, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon chiˇ mvuh sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh, venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve hpehˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ pon co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan awˬ to hkanˍ suh leh, awˬ suhˍ g'a sheˆ g'a luˬ g'a tanˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ, a hkaw-anˬ g'a chehˇ ve pon, Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aiˉ pehˍ laˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh, awˬ to tanˇ leh, a shaꞈ tanˇ leh, hkanˍ suh leh g'a peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ pon, g'a yuˬ g'a kaˇ g'a henˇ na peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ leh, teˇ co-e ma awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw haˉ piˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ geh teˇ geh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ aˉ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh pehˬ piˇ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ caˇ-oˆ. Caˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon ngaˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ awˬ to awˬ tan hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh caˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ veuˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le teˇ naꞈ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ teˇ geh awˬ lawn peuˬ hk'ehꞈ teh taˍ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ naꞈ kaꞈ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh tanˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ la ve hk'e le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ geh dawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Zoom awˬ hk'aw lo la leh teˇ geh Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ ve a sheh teˇ naˬ htaˇ, suhˍ chi suhˍ g'aˇ hk'e lo la gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ laiˉ maˇ daꞈ ve pa taw k'awꞈ ce ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, pawehˇ dawˬ hpu taˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui feu teh taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ hpu taˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ leh meuˇ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ taˇ shaˍ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, teˇ co-e ma awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ. Ha pa chi teˇ ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ha pa chi teˇ ma awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve gu na-e piˇ ve hawˉ lo chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ awˬ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naˍ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui fuiˍ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi awˬ pon htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ shehˉ awˬ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, a shawˉ ve yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a shuˍ yehˬ hk'aw maˇ chehˇ leh, heh puiˉ heh awˬ hk'aw, haˉ k'oˍ hk'aw miˬ k'oˍ hk'aw, suhˆ cehˬ hawˉ lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ maˇ fuiˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, g'a luˬ g'a shonˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon shinˉ maˇ maˇ awˬ bon hpehꞈ la piˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ aꞈ taˍ leh yaˇ g'a hu yaˇ g'a paw tuˬ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ti tiˉ ve yehˬ shehˍ ma shawˉ pawˍ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a paw tuˬ yoˬ. G'a hpeꞈ paw tuˬ maˇ k'oˆ, g'a paw awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha leh yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Cheuˬ ve puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ lehˬ teuꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ, shaˍ g'oˍ shaꞈ ma teˇ g'aˇ ve nyi ma uˉ nawꞈ nehˆ dawˇ hk'aˇ laꞈ sheh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha yehˇ piˇ ve pa taw, yaˇ kaꞈ awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ paw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ gaˬ la ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpoˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ aꞈ ve, ha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paw meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, A menˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, Zoom awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, gaˬ la ve hkehˉ chaw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hpu taˇ shaw chiˇ aꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, pawehˇ cawˬ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.